Saan penal pass si panagapit ti pagay ti bangged, ngem nang rugin ti panagiwara si hybrid seeds ken liquid fertilizer dito probinsya. Kang ronan nga nakarantaan na tigtaltalon, kaditi may bilang irrigated farm areas para iti masungad a planting season. Babanda ito iti Department of Agriculture, iti babaen ti rice program. Nung kasto iti usaron da gamin kat at least quality ngay jay seeds da kasi dayto ikot jay first pay lang or hybrid nga makuna. Dayto ikot SL39. Kat iso ti barbaro nga release ti SL. So first pay lang ipadas ti abra. Fully mayat ti kwa mayat ti produce danto tatanga wheat season. Kan barbaro mo first time mo lang gitod tayo dito liquid foliar nga dayto. Oo. So tapno iso ti i-apply da ijay talon da. Dito'y bangged, agarup 5 kasot ang manalon ti benepisyaryo manipod kanina agduduma barangay. Karaman dito yan, iti manalon manipod iti Sunrise Farmers Association iti barangay Anggad. Kaduan ka iti miyembro ti asosasyon, ket mapasayakan ti irigasyon, ken posible ang mangrugidan ngagbunobon iti maudi pasat ti bulan ti honyo. Takkel unay nga yaman mi ta addamanen datoy nga bini nga maalamin sir ket naragsak unay dagiti nga manalon gapon ta hybrid iti naalami kadagitoy nga panahon tatta ket namnamaem mi nga datoy hybrid ket agdoble iti apit. Tunggal may isang hektarya talunen, may sabag wenno 15 kilos nga hybrid seeds ti awatenda. Patyan ni Tatay Lito, anapintas ti apit no hybrid seeds ti may mula. Pagamimanam ni unay ka adaman ni ti gobyerno nga tulong para karawan ni manalo. Dati last nga panagapit, marote naapit yung kanakit eh. Ye 1 hectare sir nakapit at nagti 80 nga bag sir. So, yan namahin nyo tata nga gusto kayo man di hybrid din. Sabay. Na barbarang sir mo 1 digra makaapit kami man natin doon. In pagunam-gunam, the Department of Agriculture, asa na may lako nagitititad nga hybrid seeds, ken nasken nga may mula. Tata nga season nga imula dahan nga no next season. Kasi no next season, depende mo't lang jay panag-store da, baka hanto agtubo or bumabati germination na. Sa kayo, gusto ko mga beneficyaran ti detoy. Igito'y may titad kanyayo, ang runaan na detoy hybrid da po. Detoy, taripatun nyo ko na siya at tapno, tadun tupay, wino na pintas tupay, ti danong kada tayo. Manamnama may sarono may maiwaras, dagiti inbred rice seeds, wano dagiti mangnamnama iti tudo, ita planting season. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.